Mwlwch yr arglwydd, oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Mwlwch yr arglwydd gyda fi. Gawn ni weddio. Oleuni tragwyddol, llewyrchau'n calonnau, ddaioni tragwyddol gwared ni rhag drwg, nerth tragwyddol cynnal ni, ddoethineb tragwyddol, gwasgara dywyllwch ein hanwybodaeth, dosturi tragwyddol trigarha wrthym, fel y ceision dy wyneb a'n holl galon ac a'n holl feddwl, ac a'n holl enaid ac a'n holl nerth, a'n dwy'n gan dy drigaredd di-derfyn, i ddwyddfod sanctaidd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, croeso i'r oedfa o fawl. Mae'n hyfryd cael bod yma yn Efal Isaf, ers I fi fod yma diwetha, rhyw ganrif a hanner yn ôl, fi'n meddwl, mae yna hewlydd newydd wedi cael ei hagor yn yr ardal. Bues I yma unwaith o'r blaen, ac mae'n hyfrydwch cael bod yma. Wi ddim yn gwybod beth o'n i'n disgwyl, ond o'n i ddim yn disgwyl lle mor ole, mor o gwybod bod pwy sy'n addoli yma, pam na ddelen I ddisgwyl yn wedi gwir. Hyfrydwch yw cael bod yma, ac yn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn I glywed neges y newyddion da, ac hefyd I goffau a dathlu gyda'n gilydd. Gadewch I ni ganu yn emyn gynta, os da fi ddim syniad beth yw I. Oeddi wy'n cael mynd ar y sgrin? Rhif 9. Rhif 9 yn eich caniedydd ac ar eich sgrin. Rhif 9. Na, fi'n credu mae batri yn rhywbeth o siwr. Wel, yna chi. Rhif 9, Deiwn yn llon. A dorsedd Duw, ein ceidwad digyfnewid yw. Gwyrth ei drigaredd sydd o hyd ar waith yng nghanol helbil byd. Wel, na chi emyn gwbl addas.
Daw'r darlleniad o'r bedwaredd benod ar 20 o Efengyl Luc, ar y ffordd i Emmaus. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emmaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond doedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi'i rhwystro rhag ei nabod e. Gofynodd iddyn nhw, am beth ydych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond, roedd eu tristwch i weld ar eu hwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwethaf yma. Gwybod beth, gofynodd? Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych, ac roedd pawb wedi ei weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriaid a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groesoelio. Roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echdoi, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma, dyma rai o'r merched oedd gyda ni mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod, ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld angylion a bod yr rheini ddim yn union fel yr oedden nhw wedi ddychmygu. Ac fe ddwedon nhw bod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Ych chi mor ddwl, medda Iesu, wrth y 2 oedd yn cerdded gyda nhw. Pam ych chi'n cael ei mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddau fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu'n mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth roedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ei ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod e'n mynd yn ei flaen, ond dyma nhw'n erfyn yn daer arno. Tyr di aros gyda ni dros nos, mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i bwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd y weddi o ddiolch cyn i thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mai Iesu oedd gyda nhw a'r foment honno diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio beth mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhen dim o amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw, a peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir. Mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Simon Pedr wedi ei weld. Yna dyma'r 2 yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith. A sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Diolch i Dduw am ei air ac am y gwrandawiad. Dewch i ni blygu mewn gweddi, ac i gloi'r weddi mi fyddwn ni heno yn canu gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Gweddi o. Ddiwein tad a thad ein harglwydd ni Iesu Grist. Diolchwn i ti am gael cyfarfod yma heno yn y tabernacl hwn yn Efar Isaf.
Yn yr oedfa flynyddol hon, yr oedfa o fawl, oedfa hefyd sydd yn oedfa brygethu. A deisafon o arglwydd y byddi di yn bendithio'r genad ac yn bendithio hefyd i genadwri clod y gogoniant i ddenw. Ac wrth blygu yn awr ger dyfron, fe ddew'n atat gydag anogaeth y salmiaeth yn ein meddyliau. Bendithiwch ein Duw o bobloedd a seiniwch ei fawl yn glywadwy. A dyna i ni am wneud yn ein haddoliad. Dyfendithio, dweud yn dda amdanat a seinio dy fawl yn glywadwy. Fel y mae dy enw, felly y mae dy fawl, yn ymestyn hyd derfynu'r ddeiar, a mawl sy'n ddyledus i ti o Dduw yn Seion. Beth gydnabyddwn fel ein creawdwr a'n cynhaliwr bendigedig, ac yn Dduw ein hiachawdwriaeth yn a thrwy Iesu Grist. A diolchwn am Iesu Grist ein ceidwad. Yn ddoef, a thrwy ffydd ynddo, y mae gen i'n hyder i ddod atat yn ffyddiog. Yn dy fab Iesu Grist deithost yn agos ato, a diolchwn di ti am Iesu Grist sydd i ni yn ffordd, yn wirionedd ac yn fywyd. Yn ffordd i gyfiawnhau'r aniwiol, yn ffordd i godi'r meirwn fyw, yn ffordd gyfreithlon i droseddwyr i hedd a phafor gyda Duw. A ta ti y daw pob dyn a'i gyffes o bechod, y mae ein troseddau yn drech na ni, ond yr wyt ti yn ei maddau. A pha Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. Ac rydyn trwy Iesu Grist am offrymu aberth moliant yn wastadol i ti o Dduw, ffrwyth ein gwefusau yn cyffesu dy enw. Ac wrth arddel Iesu yn geidwad ac yn weredwr, ac ymroi yn ffyddlon yn ei wasanaeth, i ni ddim am anghofio am bwysigrwydd gwneud aioni a rhannu ag eraill, oherwydd ag aberthau felly yr hyngyr dy fod di o Dduw. A diolch i ti arglwydd am y rhannu hyfryd sydd wedi bod yn ein plith eleni eto yn ystod cyfarfodydd blynyddol yr undeb. A phan yn meddwl am waith a thystiolaeth bywyd eglwysi ein hundeb fel annibynwyr, diolchwn am y fraint o gael cefnogi eleni yr apel ffynhonnau byw, a chael sefyll ochr yn ochr a'n brodyr a'n chwiorydd yng Ngholymbia. Diolchwn arglwydd am weledigaeth y proffwyd Eseia, od modd trawsffurfio'r anialwch wrth ymddiried yn o ti, a thrwy dy nerth a phob cydweithio, troi'r crastyr yn llyn a'r tir sych yn ffynhonnau byw. A thrwy gymor Cristnogol, diolch am gael cefnogi partneriaid yng Ngholymbia, sy'n cydweithio i sicrhau heddwch yn y wlad, ac sy'n mynd i'r afel ar anghyfiawnder a'r anghyfartaledd sy'n effeithio ar gymaint o bobl gyffredin y wlad. Yn ein gwlad, rydym yn cael cynnal breichiau ein gilydd trwy waith a thystiolaeth ein hundeb a bywyd a gwaith eglwysi'n gwlad. A thrwy ein hapel, diolchwn am gael cefnogi pobl Colombia a chymunedau tebyg ar draws y byd, a chyfrannu at adeiladu byd tegach a mwy cyfarta. Cerais dy byd yn gyfan yn Iesu Grist, a gweddiwn tros ein byd yr awr hon yn ei wewyr a'i ddioddefad. Roesom sylw ddoi i'r sefyllfa tor calonis yn Llaengasa. Sefyllfa tor calonis yno. Arglwydd maddau, arglwydd trigarha.
a galw'n arglwydd a gweddion am gadoediad ym mherthynas yr Israeliad a'r Palestiniad. Yn hytrach na pharhau i bentyrru arfe ac i ddial yn ddiben draw, gweddion ar ei ti ysgogi arweinwyr gwledydd ein byd, i feddwl o ddifrif am ddiarfogi ac i geisio ffyrdd cymot, ac i ddymuno gweld pobloedd yn gwahaniaethu mewn credoau a ffydd, yn dymuno gweld pobloedd yn cyd-fyw, yn gytun, yn gymodlo, a gweddion arglwydd am weld heddwch yn teyrnasu. Ie, heddwch o'n mewn i ddifall hygredd calon, heddwch i taint yng nghanol i pryderon, heddwch i'r byd yn lle ei frwydrau creulon, heddwch y cymod. Dyma arglwydd ein gweddi. Ie, arglwydd ein bywyd, diwyn iachawdwriaeth, seren ein nos, a gobaith pob gladwriaeth. Clyw ein llef, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gai ddiolch yn fawr iawn i Sian Meinir ac i Emyr am yn harwen i. Diolch yn fawr iawn i chi. Fe wneir casgliad yn awr tuag at cymorthsogol a tuag at y pêl ffynhonnau byw. Beth sy'n fawr? Na, mae'n debyg oedd na broblem ar y dechrau. Yeah.
Diolch i chi am eich cyfraniadau. Ar ôl yr emyn nesaf, fe fyddwn ni'n dod at un o'r cyfnodau dwys ym mhob undeb, coffau, yr rhai a fi farw yn ystod y flwyddyn. A hefyd, i ni rhannu llawenydd a dymuno'n dda hefyd. I ni am ganu emyn nawr. 816. 816. Cofia'r newynog neu fel dad. Dyma ni'n dod at coffau gweinidogion a fi farw, ac ar ôl I fi ddarllen yr enwau, fe ddaw Alan Pickard ymlaen, parchedig Alan Pickard ymlaen I offrymu'r weddi. Gai ofyn I chi, os ydych chi medru sefyll, I sefyll tra bod fi'n darllen yr enwau ac tra bod ni'n gweddio.
newch chi sefyll os gwelwch yn dda, os ydych chi'n medru. Ni'n cofio am ac yn diolch am fywyd y canlynol. Owen Watkin Pugh, R. Alun Evans, Terry Thorpe Edwards. Gweddiwn. Y tu ôl i'r enwau a glwsom yn awr yma bywydau a blynyddoedd o waith a gwasanaeth yn enw Crist. Ac felly rydym yn diolch am gyfeillion a chydweithwyr y daeth eu taith ei arol i ben, gan gydnabod ei gwaith a'i hymroddiad. Mae cymaint i ddiolch amdano. Dystiolaeth ffyddlon mewn gair a gweithred i'r Crist sy'n galw pob un ohonom i'w ddilyn, ond yn galw rhywrai i wneud hynny yn arbennig fel gweinidogion ac arweinwyr yn ei eglwys. Braint ac anrhydedd i'w cael gwneud hynny, o ddyddi ar ymateb i'r alwad a'r blynyddoedd o ymbaratoi, a pharhau i ddysgu wrth fagu profiad. Diolchwn am ei gwaith fel pregethwyr ac fel bugeiliad, yn ymateb i heriau a gofynion bywyd bob dydd pobl i gofal. Am gyd gerdded â nhw, a sefyll gyda nhw yn ôl eu hangen. Am rannu bendith mewn bedydd a phriodas, a rhannu cysur mewn dyddiau gofidus a thywyll. Diolch am bob gras a doethineb a gyfoethogodd i gweinidogaeth. Am bawb finwrol dros y gwir, dy enw pur forianwn, am olau gwell i wneud dy waith mewn hyfryd iaith, diolchwn. Ac fe gofiwn y teuluoedd sy'n hiraethu am eu hanwyliad. Teuluoedd fy'n rhan anorfod o'i gweinidogaeth. Diolchwn am yr aelwydydd cynhaliol, y mannau cysurus, diogel, pan fydda'r gwaith yn gofyn llawer ac yn dreth ar adnoddau. Mannau lle roedd ymlacio ac adnewyddu yn bosib. Caniatau'r galarus a'r hiraethus yr hedd na wyr y byd amdano. Gan allwn rodion berffaith nath wasanaethu'n ddifau. Madda pob diffyg, pob methiant, a'r gwendid sydd ym mhob enaid y byw. A bydd yn drigarog wrthym ni ar rhai a gofiwn ger dy fron. Am rif y saint y sydd o'i gweiau'n rhydd, i ti ar oes ger bron y byd i ffydd dy enw Iesu, bendigedig fydd. Ti oedd ei craig, i cyfnerth hwy a'i mir, ti io'r fy'n llywydd yn ei cadau cur, ti yn y ddinos oedd ei golau pur. Halleluia, halleluia. Sancteiddia pob atgof. Hyn aweddiwn yn enw'r hwn sy'n yn galw i'w ddilyn a'i wasanaethu ac sy'n yn cynnal i wneud ei waith. Amen. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Alan. Wy'n dod nawr i ddymuno'n dda iawn i weinidogion a ymddeolodd. Rhai bobl yn ymddeol gyda gwyn ar ei gwynebau fi'n credu, ac eraill falle ddim mor hapus i wneud. Dyma'r enwau. Mae'r rhestr yn cynnwys rhain. William Gareth Edwards, Jeffrey Einon, sydd yma gyda ni ac yn edrych mor ifancach na nath ers blynyddoedd. Llunos Mai Gordon, John Owain ab Ifor Jones, David John Pritchard, Catrin Ann Thomas, Dafydd Wyn William a Clive Williams.
i ni'n dymuno'n dda iddyn nhw. Blynyddoedd o fwynhad a dilyn y pethau maen nhw'n hoffi dilyn, a'r gras i ddweud ie weithiau a dweud na hefyd yn ei tro, heb deimlo'n euog. Bendith arnoch chi a diolch am eich gwaith chi. Wy'n galw nawr ar Betty Wyn i ddod mlaen i gyflwyno tystysgrif hyfforddiant. Wel, barchus lywydd, ar ran cydlynydd hyrwyddo gwenedigaethau ac aelodau panel dysgu a datblygu'r undeb, fe garwn ni gyfeirio at un o'r myfyrwyr, sef Karen Owen, sydd yn anffodus ddim yn gallu bod gyda ni yma yn y cyfarfod hwn heno. Ond fe hoffen ni nodi hyn, yn dilyn cymeradwyaeth i mam Eglwys yn Soar Pen y Groes a chyfundeb Llun ac Eifionydd, cyflawnwyd Karen i ni er mwyn dilyn hyfforddiant i gymhwyso ar gyfer y weinidogaeth ordeiniedig. Bu Karen ddilyn y modiwlau ynghyd â chwblhau'r asesiadau disgwyliedig gennym, yn ogystal â threulio cyfnod o brofiad gweinidogaethol yng ngofalaeth Trelech yn Sir Gar. Bellach yn dilyn derbyn adroddiadau'r tiwtoried a rhai o fu'n mentora, dyfarnodd y panel i Karen gwblhau'r disgwyliadau academaidd yn llawn, ac felly ar dir i dderbyn galwad. Braint felly, Mr Llywydd, ar ran y cydlynydd hyrwyddo gweinidogaethau ac aelodau'r panel dysgu a datblygu, fydd cyflwyno tystysgrif i Karen maes o law, yn nodi iddi gwblhau'r hyfforddiant academaidd ar gyfer y weinidogaeth ordeiniedig. Llongyfarchwn Karen yn fawr, a dymunwn fendith ddiw arni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Betty Wyn. Yn siŵr bod ni'n llawenhau bod Karen wedi cyrraedd y man lle mae hi'n agored i alwad gan yr eglwysi, ac fe fydd hi'n derbyn i thystysgrif maes o law. I ni'n dod at Emyn eto, sy'n dyrgelion mawr i fi. Pwy rif nawr, Fred? Nid yn unig am paru'r organ, ond am weithio i paru fe i ni. Ac ai fan hyn hefyd, diolch yn fawr iawn i'r swyddogion yr eglwys sydd yn cyfarfod yma am croeso chi ac am cartre hyfryd i gynnal yr oedfa hon heno. I ni'n flin am hyn, ond na ni, yr technoleg yma weithiau yn drech na hyd yn oed y gorau ohono ni. A wedyn ni'n werthu'n wedyn, achos mae rhyw fatri bach neu rhywbeth fyna, neu rhyw switch yn rhywle sydd ddim wedi cael ei ffrico. Mae'n hyfrydwch gen i hefyd ddiolch i bawb sydd wedi cymeryd rhan, a wi am wneud hyn nawr yn lle tarddu ar ddiwedd yr oedfa. O ddalan a fi yn y coleg gyda'n gilydd, a mwy na hynny hefyd. Fi o'n i'n rhannu fflat gyda'n gilydd, a fe ddysgodd i fi goginio. Siwr oedd ffrio sausages a wneud rhywbeth cyfriniol gyda pork chops. A dysgu llawer mwy i fi hefyd yn ystod blwyddyn o fyw, yn credu na beth oedd y gair, yn number 1 Nyanza Terrace. Diolch yn fawr i chi'ch dau hefyd am eich arweiniad. I ni'n dod ar ôl yr emyn i brando ar Aaron Hughes yn cyhoeddi y newyddion da y gair yn pregethu ni. Pwy yw Aaron Hughes? Wel, fe gyflwynau fe i chi. Wedi dod i nabod mewn pwyllgorau ar y cyngor ac yn y blaen,
a mae enw'r eithriadol o hynaws cyfeillgar yn meddu ar lais ryfeddol, a wy'n gwybod wedi cael ei gefndir y fersiwn mae e am i ni wybod, mae'n siŵr. Brodor o Seion Llanddeinolen, yr iengaf y 3 mab i'r diweddar Roni a Gwenda. Derbyniodd ei addysg yn Ysgol Gynradd Bethel ac yn Ysgol Sir Hugh Owen, Caernarfon, ble roedd yn brif ddisgybl. Lle i gredu na rhyw ffordd. Wel, wrth gwrs bod e'n wir, it's in writing. Ond mae'n edrych fel prif ddisgybl yn diwedd. O hyd. Graddiodd mewn Saesneg o Brifysgol Bangor cyn treulio dros 20 mlynedd fel athro Saesneg, yn bennaf yn Ysgol Bryn Refael Llanrug ac Ysgol y Berwyn y Bala. Tra'n parhau i ddysgu yn Bryn Refael, fe gychwynodd ar gwrs yng Ngholeg yr Annibynwyr o dan adain y diweddar farchedig athro Euros Wyn Jones. 10 mlynedd yn ddiweddarach, yn 2017, fe gafodd ei ordeinio fel gweinidog rhan amser yn Ebenezer, Dinas Mawddwy, ac eglwysu Annibynwyr ardal Dolgellau. 2 mlynedd yn ddiweddarach, fe ddaeth yn weinidog rhan amser yn ogystal yng ngofalaeth y Bro Llanfair Careinion. Wy'n nabod ambell i esgob sydd ag esgobaeth llai na y tir mae Eiron yn gofalu drostyn nhw. Mae'n briod a buddig, ac mae ganddyn nhw un merch sef Lleici, a croeso eich chythau hefyd eich dwy ato ni heno. A mae un peth fan hyn, dwi ddim cweit yn gallu... Mae e hefyd yn obsessed efo Everton. Everton Mints, chi'n siarad am ddim yn siŵr. Ar ôl i ni ganu emyn fe fyddwn ni yn groesawu Eiron ymlaen i bregethu. Pwy rif oedd eisiau? 562. Emyn 562. Yn Eirin.
be dwi'n dan fan hyn? Anheilwng ac... ac anigonol yr wyf i sefyll yn y fan hyn. Ac cyn i mi ddechrau, dwi'n teimlo y dylwn ddiolch i liaws o bobl am ei harweiniad a'i hanogaeth ar hyd y ffordd. Ond wyddoch chi, mae honno yn rhestr faith iawn, gormod i wenu. Ond mae rhaid i mi enwi un person, sef y diweddar barchedig athro Euros Wyn Jones. Oherwydd heb ei arweiniad i amynedd ddiwadd, ei hiwmor iach a'i anogaeth gadarn a chynhalion, ni fuaswn yma hefo chi heno yma. Os oes na unrhyw anrhydedd yma, mae o i'r arglwydd ac i'r parchedig Euros Wyn Jones y maen ddyledus. Un o'r dywediadau oedd gan Euros wrtha ni oedd yn y dosbarth, oedd hyn wrth i ni drio geisio ffurfio pregetha. A dyma ddo'n dweud, hogia, if you haven't struck oil after 20 minutes, stop boring. Wel, dwi'n gaddo na i ddim o'ch diflasu chi heno, ond dwi'n gaddo fyddai'n llai nac 20 munud. Dydy o ddim yn wir gyda'r llaw bod o yn fy nghytundeb fel gweinidog, bod o'n nodi yn y fan honno bod fi'n cael sôn am Everton a dyfynnu Shakespeare ym mhob un pregath bod hi yn ymddangos felly. Wan, da chdi cael blaen rybydd ynddo. Wyddoch chi rhyw bythefnos yn ôl, es i ar teulu ar y wyliau i'r Iwerddon, oherwydd oedd lleicu fy merch newydd orffan ei aroliadau tygau, ac eithon ni i ochr gorllewinol yr ynys i Golwe. Ac hefyd roeddan ni wedi archebu lle ar gwch i fynd â ni drosodd i un o ynysoedd Aran, sef Ynys Môr. Ac cyn i ni fynd, ddywedodd rhai o'n cymdogion ni yn Llanuwchlyn bod yna geffyla a trol ymdach chi o amgylch yr ynys. Ond dwi'n gwybod os da chi wedi sylwi ond dwi'n hogyn go fawr dydw. A neb yn deud na gwt ofnadwy Ond ar ni benderfynu cyn cychwyn, yli, dwi'n hogyn mawr a dwi ddim yn gweld ti'n deg i cael rhyw ferlen yn halio fi o gwmpas y lle. Ac oedd y ddwy dwi'n byw efo ddim isio mynd ar ben ei hunan. Ac wrth i ni lanio ar yr ynys, fe roedd yna sawl ceffyl a trol yn disgwyl amdano ni. Ac wrth cerdded heibio un ohonynt, dyma yna wr allan ata fi a gofyn tha fi, "Would you like a ride on a pony and a cart?" A dyma fi'n dweud, no, thank you. Well, keep walking then. Charming. Yeah, keep walking then. Keep walking. Wyddoch chi, yn aml, does gynna ni ddim dewis nag oes. Dim ond dal ati i gerdded. Unau cerdded yn gorfforol neu cerdded mewn ffyrdd trosiadol. Cerdded ynde. Oherwydd dyma oedd ein arglwydd ni yn i'w wneud ynde. I bob man oedd o'n mynd heblaw am ball daith mewn cwch neu ar gefn ebol asyn. Cerdded oedd o'n i wneud ynde. A fe gredir bod Iesu ar gyfartaledd wedi cerdded o ddeutu 20 milltir bob diwrnod. A dros ei weinidogaeth oedd o wedi cerdded dros 3,000 o filltiroedd. Fe dawodd o ddipyn o hoel traed be aswn i'n ei ddeud. Weithiau, roedd o'n cerdded a ben ei hun, ond yn amlach na dim, roedd o'n cerdded
mewn cwmni. Y cynnig darlleniad heddiw, dyna be mon i'n neud ynde. Cerdded efo dau arall. O byddwch chi, dwi'n gweld rhywfaint o gymesuredd rhwng y ffordd i Emmaus ac y groes. Oherwydd tra oedd Crist ar y groes, roedd na ddau arall hefo fo. Un ar un ochr iddo fo, ac un ar yr ochr arall. Ac eto, yn yr Efengyl yn ôl Lug, fe welwn yr hanes, lle mae un o'r lladron yma sydd ar y groes efo fo yn gwawdio ein harglwydd trwy ddeud, ond ni ti yw'r Meseia, achub dy hun a nina. Ond roedd llall, fyddwch chi, yn gweld Iesu am pwy oedd o, yn edrych arno, yn hongian ar y groes yn ei stad, weidlyd a toredig, edrychodd arno a chredodd, a fe ddywedodd yndo. Ond nid oes arnat ofn Duw a thitha dan yr un ddedfryd. I ni mae hynny'n gyfiawn oherwydd heiddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn dim o'i le. Yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddo i deyrnas. A tebodd ynta yn wir rwy'n dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ym Maradwys. A mae'r ddau ar y groes, dwi'n teimlo, yn adlewyrchu ni. Ni fel cymdeithas, ni fel dynoliaeth. Oherwydd mae o fyny i ni sylwi ar pwy yw Iesu. Bydd rhai yn ei dderbyn, a rhai yn dewis ei wrthod. Dim ei adnabod o, a dim ei dderbyn o. Ac wedyn dyma ni yn ein darlleniad heddiw. Mae Iesu wedi atgyfodi, ac unwaith eto mae o ar y lôn yn cerdded. Unwaith eto yn cerdded, yn ychwanegu at cyfanswm ei filltiroedd, yn ychwanegu at ei hôl troed. Ac unwaith eto mae yna ddau hefo fo yn gwmni. Ond y tro yma, dos na un o'r ddau yn ei adnabod o. Y dau ddyn ar y ffordd i Emmaus. A roedd y dynion yma doddan yn siarad ac yn sgwrsio gyda Iesu ac yn dweud wrtho fo am ei farwolaeth a'i atgyfodiad ei hun, heb sylweddoli ei bod nhw yn siarad â Iesu Grist. A fe wnaethon nhw hyd yn oed ei wahodd i mewn i'w tŷ, ond doedden nhw ddim yn gallu ei adnabod. Am drueni de. Mae hyn yn fyw i ni hyd heddiw iddo chi. Anaml bydd pobl yn cydnabod presenoldeb ein brenin yn ein gwasanaethau ac mewn ymwelwyr ag ati. Tra ar y llaw arall, ynde, da ni'n gweld credinwyr yn ei gweddia efo'r dymuniad i weld ac i siarad efo'r arglwydd. Ond mae o'n dod ato ni mewn ffurf cyffredin, naturiol. Ac ydyn ni'n aml yn ei anfon o'i ffwrdd, ynghyd a'i fendithion, heb ei adnabod o. Yn yr ail Corinthiaid, penod 5, mae'r 7fed adnod yn darllen fel hyn. Oherwydd, yn ôl ffydd yr ydym yn rhodio, nid yn ôl golwg. Yn ôl ffydd. Ffydd sydd tu hwnt i bob un, ond 5 sy'n hwyrau. Ac weithiau, efallar ydyn ni yn methu gweld yr hyn sydd yn sanctaidd yn y cyffredin. Faint ohono ni de, sydd wedi deud bath tebyg i hyn erioed? Beth ydych chi'n sôn? Beth ydych chi'n siarad? Be, ti heb glwad lle ti wedi bod?
Does da neb yn deud i byth a fi byth fi di'r ola i glwad am unrhyw beth. Dilo fyny os da chdi deud un o hynna rioed, neu wbeth tebyg. Mond hynna. Na i ofyn eto, faint o'na chi ysdi deud ba tebyg i hynna rioed? Na fo, mi na well, dydy. Thank you. Top deck. Ond ni dyma sy'n cael ei ddeud yn y darlleniad. Ond ni dyma sy'n cael ei ddeud yn y darlleniad i rhywbeth cyffredin. Beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Rhaid ma ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diwethaf hyn. Mae'n naturiol, dydy. Mae'n gyffredin. Be sy'n digwydd i'r ddau berson yma wrth i nhw deithio o Jerusalem i'w cartref yn Ninas Emmaus rhyw 7 milltir i ffwrdd? Mae yna ddieithryn ar ydan ni dydan yn gwybod mae'r Iesu ydi o, yn ymuno hefo nhw. A mae o'n gofyn iddyn nhw be maen nhw'n siarad amdano. Maen nhw bron iawn yn syfrdan, pryd neu gallen nhw gredu bod neb heb wybod am yr hyn a ddigwyddodd. Prin maen nhw'n gallu dod â'u hunan i'w drafod oherwydd ei bod nhw mor drist efo'r digwyddiadau y tridia dwytha. Sgem dyn ôl i Iwerddon am Iliad. Ar ôl i ni gerad heibio y pobl oedd yn gyfrifol am y ceffyla a'r trol a'r Ynys Mor, fe ddaru ni neidio ar fws mini oedd yn mynd â pobl o amgylch yr ynys. Roedd y bws yn gollwng ni mewn sawl man ar yr ynys, gan gynnwys wrth droed, a dwi'n gobeithio bod fi'n enganu hwn yn gywir, dyn angosa. So wedi bod yna? Amball un, ond Caer hynafol ar ben Bryn. A gymerodd hi dros awr i ni gerdded i'r top ac yn ôl, a gweld yr olygfa oddi yno. Môr Iwerydd yn taro yn erbyn y creigiau cadarn oddi tanom. Ac wrth i Dro, ein gyrwr ni, fynd o gwmpas, oedd o'n pwyntio pethau o ddiddordeb allan i ni. A hefyd oedd o'n stopio os oedd o'n gweld rhywun oedd o'n abod. Ac oedd o'n patro hefo nhw yn y iaith Gwyddelig. Oedd o'n hyfryd i'w glywed ynddo. A weithiau wyddoch chi, da ni angen rhywun dydan i egluro be da ni'n ei weld, be da ni'n ei glywed. Weithiau da ni angen rhywun i ddihongli'r hyn sy'n reit o'n blaenau ni. A be sy'n digwydd wedyn wrth i'r 3 gŵr parhau ar hyd y ffordd llychlyd honno, mae'n siŵr, at Emmaus yw hyn. Ac efalla, mae dyma'r rhan sydd yn cyfareddu rwy'n. Mae'r Iesu yn dehongli yr Hen Testament ac mae'n esbonio iddyn nhw sut roedd Moses a'r proffwydi wedi siarad am yr holl bethau hyn. Mae'n agor yr ysgrythura iddyn nhw. Ac mae o mewn ffordd yn traws newid y ffordd maen nhw'n meddwl am y peth. Doedd ganddyn nhw ddim syniad bod y pethau hyn i fod i ddigwydd. Roedden nhw wedi dod i'r casgliad bod cenhadaeth Iesu wedi gorffan. Maen nhw'n dallt rwan, mae y tridiau diwethaf, dyna oedd y cynllun o'r cychwyn cyntaf. Methu sylwi, wedi methu clywed, wedi methu sylweddoli, wedi methu dallt. Ac wrth i Jo dod ar daith o amgylch yr ynys i ben, fe ddaru ni basio hen garafan, a wedi ffeintio ar ei ochr i'n wyrdd oedd y geiriau Craggy Island Tourist Office. Wan Craggy Island, i reina chi sydd ddim yn gwybod, oedd yr ynys ddychmygol lle oedd yr rhaglen deledu Father Ted wedi ei leoli. A dyma fi'n gofyn i Jo,
What, was Father Ted filmed here, medda fi? No, medda fo. Ac wedyn, ddar efo ychwanegu, every year, fydda'n ddeud yr acen, every year, a load of the show's fans come here and have a party, medda fo. Over 400 of them. They call it Ted Fest, medda fo. Father Ted, de. Wyddwch chi ddoe, oedd y parchedig Owain Llyr Evans yn cyfeirio at fywch o'r enw Daisy. Dwi'n ni ddim beth i enw hon. Ynde? Ond mae yna olygfa enwog yn Father Ted, does? Does? Lle mae Ted yn ceisio i gliro i Dougal. These cows are small. Those are far away. Small, far away. A di Dougal drian ddim yn gallu meistreoli y syniad yma o perspektif. Ac efallai wyddwch chi dyna di drwg efo ni, de. Oherwydd heddiw yn aml yn ein cymdeithas orllewinol, mae pellter yn gyfystyr hefo llwyddiant. Bod pethau anhygoel ac ogoneddus y fan acw, tu hwnt i'r gorwel, ac wrth meddwl am bethau sydd yn bell i ffwrdd, yn meddwl eu bod nhw'n well, yn meddwl ein bod nhw'n gallu ein boddhau ni, yn gallu rhoi urddas a hunan barch ni, yn gallu cheddfu ein awch am rhywbeth na all i ddiffinio fancw. Fancw mae pethau gogoneddus disglair. Ond wrth feddwl hynny, o'n i dydym wedyn yn union fel Dougal drian. Oherwydd mae fan hyn a fan acw oll yn rhan o goniant creadigaeth Duw. Ac yr un person yr ydan ni yn fan hyn a fan draw. Ond ni chwaith dylem aros o fewn ein cynefin trwy'r amser. Mae yn bwysig teithio i weld ac i brofi ac i sylwi bod pobl ym mhob man gyda'r un dyheuadau. Mynd i brofi syniadau newydd a ffyrdd newydd o fynegu y profiad anhygoel o gyfeithog o cael byw yng nghwmni y Duw byw. Wyddwch chi, mae yna lawar o bobl does sydd yn hir wynebog anobeithiol, pobl drist iawn yn cerad o gwmpas heddiw, oherwydd ni allant gweld Iesu yn cerdded wrth ei hymyl. Y gwir yw, os nad ydych yn ei adnabod fel arglwydd byw, ni chawn ei adnabod o gwbl. Mae'r bobl drist anobeithiol hyn yn gwneud yr un cymeriad ar y ddau ddisgybl yny ar y ffordd i maes. Pobl heddiw yn gweld Iesu fel proffwyd hynafol wedi ei gladdu mewn beddrod amser maith yn ôl, fel rhyw athro moeseg. 2000 o flynyddoedd yn ôl, syniadau da iawn, bwriadau da, ond dyn nhw'n gweithio yn y byd go iawn ydy. Yn y byd hunanol, y byd chwantus yma. Oedd o'n rôl model da. Dyn da ac egwyddorol. Ond felly mae pobl yn gweld eisiau cwmni yr arglwydd byw. Ond mae o yn cyd cerdded hefo ni heddiw bob un dydd. Wyddwch chi, mae gyda fi liaw o wendida a ddiffygion. Gewch chi ofyn y ddwy yna wedyn i'w restru nhw. Ond un ohonyn nhw ydy fy niffig yn y Groeg a'r Hebraeg. Ond mae'r gair am cerdded yn y Groeg, sef peripataio, yn ddifyr. Oherwydd da ni gyd yn gyfarwydd hefo'r term peripatetig, dydan. Ni wedig efo athrawon cerddoriaeth
arbenigol yn mynd o le i le i dysgu i crefft. Peripatao, sydd yn golygu yn llythrenol i gerdded, i rywun wneud ei ffordd, i rywun wneud cynnydd, i rywun wneud defnydd priodol o gyfleoedd. Cerdded. Mae cerdded yn llesol i ni dydy. Ac mae'n gallu ein cyfoethogi ni. Ac mae yna nifer o bobl wedi ysgrifennu amdano a canu amdano. Fe ganodd Dafydd Iwan do, am cerddwn ymlaen. Y dyfyniad mwyaf enwog gan Shakespeare, nes i rybuddio chi do. Yr un mwyaf enwog mae'n siŵr am gerdded ydy'r un allan o Macbeth, lle mae'n deud, life is but a walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage and then is heard no more. Geiriau dyn sydd wedi colli ffordd mewn bywyd, wedi ymdrybeiddu mewn pechod, a bellach does na ddim sylwedd i fywyd ganddo. Cysgod sy'n cerdded. Ond mae gan yr hen Wil rhywbeth arall i ddeud hefyd. Geiriau cymeriad hero and much ado about nothing. So you walked softly and look sweetly and say nothing. I am yours for the walk. I am yours for the walk. Fedra i ddim meddwl am ffordd gwell yn y iaith fain am ddisgrifio cwmniaeth Crist ar ein taith ni. A wyddwch chi be, dydy o ddim ots i ble mae'r lôn yn arwain. Ar hyd ffordd llychlyd tuag at Emmaus, neu ffordd sy'n llawn potholes o Llanuwchlyn i Llangynog. Llwybr arfordir tuag at Ynys Enlli, neu cerad i fyny i gogoniant Goodison Park. Dwi'n licio'r seti glas gyda llaw. Neu y ffordd o Gaerffili i Efail Isa. Ble bynnag da ni'n mynd, fe allwn gael cwmni y Crist byw. O'n i'n deud ar y cychwyn mod i'n hogyn mawr. A mae nifer ohono ni, wyddwch chi, o bob siap a lefel o ffitrwydd, gwisgo un o hein. So rwy'n arall efo'n? Oes? I'm Spartacus. Ia? Nifer ohono ni efo hein. Peirianna sydd yn gwylio ac yn cyfri y nifer o gama rydyn ni'n neud mewn diwrnod. Pob un ohono ni gyda targed 10,000 o gama neu beth bynnag sydd yn addas. Ond y gwir yw, o'n i ddylem cyfri y cama rydyn ni'n ei cymeryd pan fyddan ni'n llawn ymwybodol bod ein harglwydd Iesu Grist, y Duw byw, yma'n yn plith ni, ymysg y pethau cyffredin, yn y pethau bob dydd. Pethau sydd yn rhoi urddas ac ogoniant i'n bywyda, ac i bawb a daw ar ein traws. Keep walking then. Wel, gadewch i ni gyd gwneud hynny, hefo'r arglwydd yn gwmni cyson i ni. Yn ei enw ef. Amen. Iawn. Amen. Diolch. Mynd 319, 319, welen sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilwng o'm holl fryd. 319.
o ddi-ffiant i chi am eich randawiad. Ac os gai, cyn i ni ddweud y fendis, ys digluro y dewis yr emyna. Yr emyn gyntaf, dewch yn llon a torsedd Dyw, a mae isio bod yn llon. Awdur yr ailyn oedd Tiwdor Davies, oedd yn wynido gan fi pan oedd ogyn bach drwg. Dwi'n ogyn mawr drwg wan, ond... A'r emyn nesa gan un o rhagflaenwyr fi yn Tabernacl Dolgella, y diweddar parchedig O.M. Lloyd. Ac yn ola, yr emyn honno, oherwydd dwi'n wynidog yn Capal Coffa a'n Griffiths. Mae llwybra ni yn ddifyr dydy. Diolch o galon i chi, a gawn ni ddeud y gras wrth yn gilydd os gwelwch yn dda. Gras ein haglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a gydwyd chi o'r awr hon, hyd byth. Amen. Diolch o fawr iawn i chi. Diolch o fawr iawn i ti. A mae awdur Cwmhonda wedi gladdu 3 chwarter milltir o y doen. Na ni, na fod. Special. Diolch i fan ar ddechrau'n iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Campus. Diolch yn fawr iawn. Bregethes i'r capel arall yn ddigwydd o 2 bregethiwr o nos o'n o'n. Gan na fi oedd yn siwr yn gyfer y gofod.